Mai jadi tontonan ngajah. Yuk dari sekati aturan Yoda. Amah I Pétruk. Kang Yuda mula hebat. Ajak meniki kan mabalih. Nggih. Asal buat Calonarang identik dengan kerauhan. Niki nak wénten kerauhan malih bas wénten. Wénten. Oh, wénten ya. Suud langsung. Demit penabuh. Hebat, penabuh keren luar biasa. Tepuk tangan untuk penabuh duwé luar biasa. Kang Yuda mula hebat. Ajak meniki kan mabalih. Wih, demit sajan Kang Yuda ajak muni kan mabalih betawang dang léak makacaan riki. Tapi sing ada nak mabalih. Biola sampunang kaliné tiang nggih. Biar ajak bedik, yang penting tilah. Tuh nih luar biasa. Punapi gatra semeton titiang sareng sami becik. Adi sing nyak kompak, punapi gatra sareng sami Kang Yuda becik. Pun ngajeng napi durung? Pun durung masih nengkik pun. Ini madan gumi seni. Meni padahal gerit, alian-alian kéweh. Megah, dekorasi luar biasa, penabuh duweg-duweg. WC mula kéweh ngalih riki WC. Bingung, makanya mau deket riki tiang bingung dija ya tongos mapayas, nepukin tongos mapayas, boleh nunas wédang, jaja, nasi, ruko, magenep. Tongos ngencah paling ngalih. Makanya takonan tiang, kanti jam kuda Calonarangé, kanti jam 2 kan lewat jam 2 sing ada nyén, kuni gitu. Nah kan tawang tiang nak gumi seni, nyén sing nawang Tangga Yuda, apalagi Tangga Yuda Bongkasa. Masikian sareng Tangga Yuda Ubud, asal ba masikian, astungkara sesuunan mapica kerayuan panjak di semeton sareng sami, begitu luar biasa, tepuk tangan semeton titiang. Hebat. Tapi nak tawang tiang, ada bisa di Tangga Yuda sing misi bangké-bangkéan, karena tawang tiang riki léak kelas getap. Wuh! Tangga Yuda léak kelas nuk, mara bisa di bojog. Wuh! Ternyata meni muwu tuh kerasan ben léak nih. Muknya tuh. Waduh, léak jojoh gitu. Nggih, terusang bawa awu ini. Nggih. Oh, aduh gitu, udah nggih terus. Nggih. Asal buat Calonarang identik dengan kerauhan. Niki nak wénten kerauhan malih bas wénten. Wénten. Oh, wénten ya hebat. Udah cang kerauhan. Artinya penabuhnya saking riki asli napi campuran uling Ubud, ada uling riki. Hah? Nyén kan aja cing order sebenarnya. Oh, nak uling Tangga Yuda riki. Bangsat kita lah. Oh, uling Probolinggo nggih. Makasih. Nggih, mula milih udang warna selem kéné. Oh, sing ngelah setelan hebat. Bin puan, bin puan ngayah ka Bangli nggih. Cak, cak, cak. Hebat. Nah, pamer, bu nawang lah gitu, pamer. Nice. Ini apa ada sekaa gong? Oh, adané biasa kan? Jadi gini, Pétruk kan pesu gamelan apa, Pak, tabuh né cocok untuk Pétruk né paling hebat. Dangdut, ya coba pesuang dangdut. Oh, sakan dangdut. Oh iya, oke, siap. Ini tukang dangdut nih. Nih, oh ada nih, nih. Ih, bolot. Kolot. Ini kan kolot. Oh, ini dangdut bongkasnya nih, ini. Wih, ada dangdut, oh. Oh, kendang angklung maksudnya. Benar, benar. Suksma semeton Tangga Yuda bersatu. Minab ta wénten penonton sané nglarang aji ugig ané sien luh nerang jana. Wénten aéng sané bisa ngeliak, durus mangkin napain niki pintonan wénten bangké majujuk. Amah langsung. Apa orang? Bangké angklung. Apa, apa tuh? Nama itu? Tabuh angklung. Tabuh angklung. Sing ada né lénan tabuh angklung. Sing nak tabuh, adi tabuh belian ci nak penabuh dueg-dueg menyesuaikan dengan penabuh dueg. Dueg cang lah timpalé. Cai lah timpalé. Penabuh dueg-dueg. Maaf, para penabuh, penabuh dari mana? Saya tanya pada Anda. Buka. Transparan, terbuka sekarang. Anda dari mana? Dari Bali. Bali. Oh. Bang, Bali ini luas tuh, linggah. Dijo. Berarti Anda terselubung, takut dengan orang tua. Wih. Sebenarnya nak, nak nyaruang ya pragina sing bisa ngigel, muni luung tabuh sing igelang ibuné bedik, berarti penabuh belian. Penabuh dueg menyesuaikan pragina. Yang cang pesu gencang tabuh nying cocok. Pragina ngunap terpaksa angklung gamelan. Sesuai. Woi, cai. Men. Mara pesu. Semangat. Semangat. Benar. Kéngkén tabuhé harus redeg. Redeg. Yén cang tabuh angklung. Cang matakon kén cai, yén tabuh angklung to tabuh apa to? Yén biasané sané suba majalan, yén tabuh angklung, tabuh sedih, khusus tabuh bangké. Tabuh bangké? Bangké. Yén tabuh bangké, angklung. Angklung. Yén biasané kéngkén. Kéngkén. Asal gambar, oh. Ngigel. Ngigel. Jelas. Ah, cang matakon kén cai. Kéngkén né. Balik Calonarang. Sai. Sai. Yén ada angklung, ada bangké. Bangké. Tepukin ci bangkéné ngigel. Bang sing pelih. Ngomong. Pesu, mungkin tabuh aéngé igelang ibané. Kalau mbah angklung, tabuh bangké, ada bangkéné ngredeg kéné. Bang sing menyalahi aturan, bertentangan dengan penabuh. Eh, penabuh. Bangsat you. Amen sing demen kén pragina tua. To angklung gamelangan. Eh, sajan to angklung mani Pétruk pesu beleganjur gamelan. Oh, main mani beleganjur cekoros baé. Lu kéto anga, Anda penabuh maaf, Anda tamatan asli kokar, jangan tersinggung. Maksudnya enggak? Pintar Anda tidak bisa menyesuaikan dengan penari-penari yang mana penari legend atau penari junior. Ais. Ai, mara gamel apa? Ya, bajot. Eh, Nasarudin. Eh. Bungut traktor ibu. Lama cicing ibu. Dong enak-enak kena tua kadang ci kéngkén gumi ini dini. Mau tawang cang yén sing nawang Bongkasa, apalagi Rangga Yuda bersatu ubud ajak Bongkasa né gumi tenget. Ya, macam-macam dengkak, dengkik, konyang, banyak putra sakti, dengkik, orang ci bangsat. Benar. Gumi tenget ini. Gumi tenget. Lihat. Rangga Yuda. Bu, lihat makacak. Rangga Yuda ning tenget. Men. Bongkasa. Men. Rangga Yuda dini. Tawanan danginan. Cang ke papa, sunah. Ampun, pemuda serta. Mana dia nikah sombong. Dan itu tumben cang main. Cang mau biasa, cang. Dong orang asal mengigel, cang Yuda. Wéh, nawegang itu dane titiang. Sira sané wikan. Anesti ngelus celana, iki wénten bangké. Wadah, ané nemu. Anesti neluh nerang jana, ngomong celana. Apa lagi? Anesti neluh nerang jana. Ané mana ada? Meliak serem. Meliak. Benah. Aduh, mesti Anesti. Aduh. Nawegang. Dedane. Wewidangan jagat Bongkasa. Nyén bisa ngeliak. Amah di Pétruk. Bus. Tempura, Ida Betara Sati ngadeg. Cucu, niskalane ring panjakne saking Bangli. Tumbén, suud corona bisa ngayah mai. Kudang tiban coronane, beduang tiban sing polih ngayah. Mangkin titiang ayah. Undang léak yang, yang orang bangké mejujuk. Penonton itu hebat. Amah Pétruk ada dua. Alih. Demen ngalih. Bani alih léak. Penonton demen ngalih lih. Eh, alih. Dia negak alih léak. Jadi orang ada léak yang keturunan léak mara melajah. Nyén bisa ngeliak. Mai jadi tontonan ngayah. Yuk cari sekati aturan yodal. Amah di Pétruk. Oh, oh. Oh, aneh. Terus sing ngerti aja mun dulu ya undang aja tepuk tangannya sing ngerti. Sing ngerti kan? Mencekan teko liake mai sing mungkin ya tepuk tangan dah mau cia mau menengah. Ah, kalau cang bani undang. Bapak undang mai cang milu bangkel liak. Takut cai. Cang uli Bangli, cang uli Bangli. Ci takut mati. Depang, ngayah, né sekalane. Sekalane ké nyama braya. Pemedek sareng sami. Prama bela. Bani ngundang liak, amah Pétruk. Yolah, aku dah ada liak. Matumpang sia, tumpang selikur. Mai liak kejap. Jangan orang yang banyak kéné, banyak kéto. Liak, wewidangan Bongkasa. Mai jani, tolong. Dengan hormat datang, amah di Pétruk. Jani, jani, Bu. Eh, penonton itu dua kan. Woi! Penonton itu dua kan. Tepuk tangan, wah, aman tepuk tangan. Mati Pétruk, mau demen. Eh, do orang. Yang bani ngundang liak, do orang lebat ngamarak, nah. Aduh, eh. Baca ka botol lagi, man. Hei! Aku udah ada liak. Main ci, deh. Ci punya, cine. Sakit dia punya. Punya, ci. Yang punya, punya cai benar. Bilang aja, pemedek sareng sami. Ci punya, makanya balik undang liak. Sing ada punya. Men? Batak pengeng, deh. Pengeng dase batak sinjut. Ci dong undang liak, dini nak liak bu duak-duak di Bongkasa, bu terdidik, konyang ci mengawal. Liak apa dia? Yang main liak, tak sing mungkin ci mau, cang mau. Yén ci ba tua, kulit ciné keriput, isin ciné bedik, ngales ama. Mai cang ama bani ci undang liak. Oh, ban cicangan. Mang. Sing ada liak, milih cari-cari, wah, mara kolesterol ciné. Kita. Mungkin ada liak cekama jani. Itu mesti orang kita sekan mai liak ada yang kang wah yang ayah pepolosan dia mesti undang-undang liak kita pang makluan hidup melengah. Mai seken liai bangka nasi mani buung ngigel cing melengah. Tuh. Men, tawang cang, ci paling ci ngaba sabuan Mangku Teja, telepon ci tuni mau kang ayah, mani ngundang liak. Mangku Teja. Nggih. Inan liak Bangli nih. Cang sing ada sesabukan. Men. Yén cang nu ngandelang secan nisi. Hah? Cang bani ngundang liak. Liak bong kasa, teka jani, mai amai Petruk. Woi. Wanén cang. Mai, mai liak aja. Jani. Adi harus jani. Muni ramé né dudane. Dia bani liak mai. Berpikir secara dingin, otak dingin. Eh, kan ditu mara parkir. Hah? Kan ditu mara parkir, Pak. Ditu, Pak. Pak lawan tuh. Hah? Nyam suruh ngayah ajak ngundang liak, Bin. Wah, cing kali kali. Cai, bangsat, boy. Ada cang ci wanén ngundang liak, jani diramin nyep di sungai jak dua ngundang liak. Aduh, tuh kayak tuang belaung. Yén cang diraminé bani, yén di sungai ampura. Lah, ampura cang, yén cang, béh, cang nak nu demen kereda guduk, kamu main ngigel? Ijo ngigel. Wéh, cai milu, cai nutang. Aman ngamah arak dan tak botolnya mau kini udah di. Sila melengah nak onyang, onyang banget telung botol tuh aja onyang cai di didian ngamah sakini punya lah melengah. Kalau ngaturang ayah dong nih gitu. Beli, jangan mah. Beli. Ane ngemangnya. Ane ngemang kadén ci beli. Men? Cang kadén ci beli. Men nyén? Itulah persahabatan yang paling utama. Yang penting bisa mengendalikan diri. Hah? Mungkin banget do onyang amah. Men? Amah abedik, anggon kendel, banyak lagu ngigel lung keneh. Amah bedik bedah kaliter di diancing amah bedik. Bocang, aliter ngamah. Men, botol gedé itu gelas ci mone melengah. Cang sing nawang aliter, yang penting asal beteko cek amah cang. Gitu lung cange. Oh, nak matimpal ada. Matimpal. Apalagi cek jero mul lung matimpal. Uli pidan lo kenal Pak Mul. Mulyasa. Oh. Oleh tukang babange. Oh, ini kan lengkap nih Mulyasa. Jero-jero Mulyasa aja lah. Mulyasa. Mulyasa ada nih. Hah? Mulyana. Mulyana. Gue cuma Mulyasa. Mulyanya? Mulyana. Nah, pin Mulyana, Mulyasa yang cang muli, ulian muli, Mulyana itu biasa tepuk. Anu ada, angkal ketemu cing aja cang. Oh. Ya cing cang. Cai sepeti lo aja teka gok. Rung timbal. Timbal. Pintu pas mulai, yo ring atuang. Getang aja ke. Belum, sini mau timpal. Lek-lek bareng menek motor, mobil jangan cegakin cai. Cang aja, ada sing cekek bonge aja. Nah. Sing jana setia kawan matimpal ada. Setia kawan. Timpalnya demen mekemal cang demen ngigel. Oh, mara mekemal. Bener, kerja sama yang baik. Kerja sama yang baik. Bener, nak pementasan. Oke, gamelan. Ngigel. Jaga harus nusa. Setia kawan. Setia kawan. Bener. Bagus. Sekegong, pintu balik ke Bangli, atuang nengah. Cang lén, cang kamu mobil. Wah. Cang didian, cang mulai. Ini contoh bener generasi, ada jadi generasi senior, contoh generasi ini. Ini generasi. Setia kawan. Setia kawan. Matimpal. Anak muda. Bener. Ada lah program. Ya, cang keken. Beli, cang. Cang seia, sekata, setia kawan. Udah cang ngelah timpal ulih malu. Ais. Engké, timpal cang malu, kéto cang bareng. Oh, bareng. Jelék, timpal cang jelék, cang bareng. Hebat. Melah, timpal cang melah, cang bareng. Oh, timpalé melah, bareng melah. Bener. Timpalé sepat, milu sepat. Kéngkén cang ini. Sing bati cang ya berguru genti, artinya setia kawan, timpalé demen, milu demen. Timpalé sepat, milu sepat. Kéngkén cang. Oh, mi dolar mati, artinya sing mati, gini. Mati nih, milu koné setia kawan, timpalé demen, milu demen. Mi dolar 7 tahun yang lalu mati, cing ujang hidup. Mati nih, milu. Lu mana setia kawan? Oh, pedang jiwa. Undang lihat, ben bongkas. Oh, gending. Doa ki ngomong. Jelas. Kadén cang sing kemu abane. Mone cing idang nu mati yang pergina wayah. Di dolar mati. Anda sing bareng mati. Ini dolar mati sing moran kincang. Coba moran kincang, oyong lar. Lo mati bareng cang. Stop. Woi. Tuh, mara i dolar, kuda timpal cang mau berangkat kemu, mau kerudukan, saling liwat kemu. Malih apa kadén alih ke perebut itu? Ya, panawang. Sing ya kéto, nak. Eh, apa kadén kan? Sing cang sing gedénan olih ibu itu artinya gini. I dolar tuh ngamalunin jani nak bawa melinggih kadén si demen itu. Berpikir makanya. Berpikir, eh? Iya, pemain drama lo konyang itu. Ugasnya ada puja wali dalam puri konyang di jeroan ngayah drama gong. Raja gila, hubung. Begitu. Begitu. Gangsar gingsir bungigal. Konyang. Dok dadak. Ada, yo. Ocang saling orang cak menggerudukan, saling liwat ke dalam puri. Apa kadén alih kemu? Yang sing ngerti, yang di panawang. Cang benawang, uli pidan cang benawang. Nah, pokoknya di jeroan ngaturang ayah. Bener. I dolar di jaba dalam puri ini ngeling siksigan. Karena sing ada ajak ngigal. I dolar ngeling siksigan. Oke. Bener, kan? Sing ada ajak ngigal. Pang payu jadi ngigal harus ci milu kemu. Oh, dalam puri ya. Yén cang kemu nyén tawang cang jeroan. Yén ci aluh tinggal mecelep karena ci mau ngelah orang dalam. Zaman jani sing ngelah orang dalam delikang ibu nih. Mara mecelep ci onyang nyambut, aduh, ling pidan tiang gitu onyang. Yén cang kemu nyén menawang. Aduh, cang. Men masa cang. Inggih. Ngawegang titiang ring pamedek sareng sami sané nonton wenginé mangkin. Sekan. Titiang matur pinih untak ring iratu, iratu nyama braya jabané Gusti Panembahan Suryan titiang sané nonton wenginé mangkin. Mangkin manten polih matimbang wirasa kacunduk ring déwék titiang. Duaning wénten piorah nyaman titiang. I Dolar sué nyantosang titiang. Dibidan di Betara Suguna. Kéné, Blauk. Oke. Bin mani Ida Betara Sati masineb bang cang ayah mani. Budal ada mantuk ke Bang Yuda Ubud sineb. Nyan bo sen budal Ida Betara Sakti. Hah? Ke suang-suang. Hah? Bin mani Ida Betara masineb bin puan cang nyak berangkat. Ledang ampurayang. Nyawa braya jabané Gusti Panembahan Suryan titiang. Ledang ampurayang. Oh. Menawi énten laksanan titiang sané langkungan ampura tunas titiang. Oh, ini mara cocok. Malih kalih rahina titiang pacang berangkat. Oh, artinya ini mara setia kawan, balik mati bareng nyusul. Artinya ci nyak mati. Mudang sing. Men apa ide cang kan? Cang sing ide apa? Sing masa ci ngemang aja-ajaan kencang apa ide? Cang sing ide apa kencang cang mati pang sing cang bener meratin nyama meratin pisaga pelih. Oh, sing engken. Apa ané ada ukudan cangé muntuh kena ban cang? Sing, masa cang sing idin ci apa? Kéwala kéné, Nggih. mapan ada saran ci kéto. Ke dalam puri. Pang sing paling atman cangé. Barengin kemunah. Oh, bener. Ini lemah bener. Ini cuma cang mati majakan, yén cang mati nyén tawan cang ditu. Ci mati, mati, kan? Angklung bo latihan baru. Berangkat langsung. Cang aja ci mati, mau beler, cang nu sehat, bayu cang nu gedé, nu demen turang ayah. Truna, cai. Benar. Ada kenapa? Aja. Cai udah timpal, eh. Mana tua? Mati ya? Anak muda, anak milenial. Jangan sok ego dalam pembicaraan dengan orang tua. Pinter Anda, anak muda, banyak pengalaman. Di tahun zaman sekarang, apa yang Anda bisa mencerna luar biasa hebatnya. Ada nak tua, matiang. Tolong pikirkan dengan otak dingin, dah, Bang. Cai majalan, nganginang, awanang. Oh, nak tua ngeli kadén, matiang yo. Anda lahir Di zaman sekarang luar biasa punya kelebihan. Cang lekad malunan, kekurangannya ada. Tapi kelebihan itu pasti ada. Anda anak muda, kelebihan Anda pasti ada kekurangannya. Orang tua, kelebihan ada kekurangannya. Anda anak muda, orang tua, tolong kerja sama yang baik. Kelebihan, kekurangan itu isi saling mengisi, pang pada ngerti doang. Dadi jelema, dosa ego, mara jelema. Anak muda begini, cang da apa sana. Nah, malunan lekad, malunan mati. Koné karuan. Maksudnya? Lekad, malunan, koné karuan, nyuh aiteng. Laikin, nepukin. Taén? Ija ada nyuh aiteng. Nyén ulung tu malunan. Oke. Bisa pohé ulung tu. Ilmu lengah. Adi lengah. Nyuh itu konén karuan. Fungsiné ulung bisa nyuh itu malunan ulung gitu. Poh, apa hubungannya? Di samping punya nyuhé ada poh. Amar awak pohé ulung. Nyuhé bungsil koné karuan. Dok ya tuang iban. Cang kan sing nawang nak nyaruang nyah, cang. Takut sih. Emang? Anang takut, eh? Gumi cara jani. Cang titiang kan pasti sing bani, man. Gerubug guminé. Ya artinya ba majalan. Lapor gentuh ba majalan. Magenep sing nyidang nyodang ané. Apa kada? Gerubug sing tawang. Sing tawang. Sing tawang raga di lemah pada nih. Adi itu kan bekas kenaan. Nggih. Gerubug guminé nyén makada. Ci cacang nengeng matané. Pang sing orang né makada, né makada bisaga né. Miagan bukti sing ada lén. Ajan. Nyén kepatut-patut aja. Ah, pang sing saling fitnah. Oh, dah. Kadén pisaga dajan umah ngétang ternyata sing. Sing, bener. Oh. Pang sing miagan ngawak. Aja, kadén ceroncong pulu ternyata migrain. Lén. Ajan, kadén kena pepasangan ternyata maag kronis. Itu pang bisa guna di ke déwék. Jani kéné, cang ajak cing ngaturang ayah. Bener. Dadi parekan. Oh. Di Karang Kapatihan. Bener. Nangkil jani. Dané tunasin. Itu paling betul. Ané kéngkén. Ané kéngkén madan bebeneh bebatuté uli ja tekané ke kéné guminé.